Hello everyone, kumrígsudung ngok Sebika Payeng YouTube channel sopé. Odokké appíng aropé ngo sin aila dung odokké guys kangkíto rokom rokom tarala ro odokké sé duty yabo odokké husband dokkin duty léngkan dobong émpila ngo tiffin borai bidobong émpila ngilin kila tiffin borai bidobong odokké siro katung alu guti aru kerela odokké apík tangkor aluk bidung odokké anbul kérikoldung bím train lo sangkol gabomang émna aglila odokké kato kap kérikol loji odokké kato video skip mapé kato lubilangka. Odokké sé kato ngo borai ngaptakbong, borai ngapgela odokké husband dé sin baru lenap tobong odokké bím train gari sao mamna ka bangla loji odokké umdatna dung odokké upak lenamla bosing lendung odokké kato aglila bosang kosin mang odokké sé, video sém kapop kadumílo like comment bilangka odokké skip mapé kato lotoka odokké sé ngo attar nikaku. Husband dém gíro mogela attar nikaku molo konnokké attar nimap dagai émpila silo doréngo dangnampila attar nikaku odokké ajoko adangko hini dungkang, loi sum nimanam odokké sé kato agan megap tunggo tunggo ngola sampak pala uji. Ngo ko kama miyaji bísini minpam na mara attar ton ton attar ton menyam ni dakka sampek tangkor agai. Aru mum bigela phan mola tu odokké kato. Odokké sé sirok tonna mattere gabo odokké hapé kabo émpila sam lapake kako soton nudungko. Odokké video sém kapop katumílo like, comment, share and subscribe bilangka odokké Facebook lo kaimílo follow bilangka baru Facebook lo adang adang ko malektung odokké sé kato kap somol pala doji. Odokké guys, finally tonap tubong, tonap gela gaya ko odokké like, comment, share and subscribe tonda mit panyoka. Bye bye.